Ej! Ej! Aguj! Aguj! No co, już masz tremę przed kamerą? Już nie będziesz gadać? Proszę Tysia wziąć. No? Masz Tysiaka? Proszę Tysia, pokaż tacie, jak bierzesz Tysia. No, proszę, pokaż Tysia, jak bierzesz Tysiak. No, chwytaj Tysiaka, no mama pomoże. O, Martynka złapała Tysia. Martynka złapała Tysia. A co chcesz powiedzieć tatusiowi? No? Agu? Agu? Martynek, co chcesz powiedzieć tatusiowi? No tyle tu chciałaś, mówiłaś, że tyle chcesz mu powiedzieć. Co? Co chcesz powiedzieć tatusiowi? Co? Co, kochanie? Co chcesz powiedzieć? Agu. Agu. Tak? Co chcesz powiedzieć? Śliczna. Śliczna. Agu. Tak? A co to za łybka? A co to za Martynka? Martynek. Agu. Co? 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 Agu. Agu. Tak? Ki. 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 Co? Jo? Co chcesz powiedzieć? Ui. Co chcesz powiedzieć? Kochanie, co chcesz powiedzieć? No się tremuje przed aparatem, jesteś całkiem inna. Jak będziesz niegrzeczna, to mama tak będzie trzymać, to się będziesz uspokajać, tak? Będziesz się tego uspokajać przed aparatem? Tak? Tak? Niunia. Agu. Kończymy, tak? Pomachaj, cześć. Cześć wszystkim. Cześć wszystkim widzom. Papa, papa, papa.